Já, Óli, þið svona rétt sluppu með skrekkinn, fengu hann að marka á okkur alveg í lokin, var ykkur stress í þér þegar Sigur Egill skoraði 1-2 markið? Já, ég hef alveg verið að sleppa þessu sko, hef ég að vera alveg heiðalegur. En svona heilt yfir og leið mér ágætlega, mér fannst við vera góðir í fyrirháleik, mér fannst við að tók okkur smá tíma svona að ná rytmanum en hefði mögulega átt að fara með meira en 1-0 í hálfleik. Svo náttúrulega bara breytist leikurinn þegar Viktor fær rautt, en mér fannst við tækla það mjög vel, bættum við marki og mér leið ekkert illa en þetta var svona óþarfi að fá þessa síðustu mínútu í stöðunni 2-1. Og hvað hugsaðirðu þegar að Viktor fekk rautt og nýbúinn að taka Ívar út af? Já. Varstu þá bara æjæ? Já, þú veist, það var svo sem ákveðið með Ívar, hann meiddist aðeins í fyrirháleik og við vorum búin að ákveða að taka hann út af í kringum svona 50-55 mínútur cirka og auðvitað óheppilegt að þetta komi svo í kjölfarið, en mér fannst við bara tækla þetta vel, við bara lokuðum svolítið búðinni og hleyptuðum ekkert nálægt markinu okkar og þeir í rauninni skapa sér lítið sem ekkert. Fáum svo inn mjög gott mark sem held ég hafi líka svona eins drepið kannski trúna hjá þeim. Einmitt. Og hvernig fannst þið svona fyrstu 30 mínúturnar? Því að mín upplifun var að Þróttur byrjaði leikinn vel, fyrstu 30, svo tókuð þið yfir. Já, þú veist, 30 mínútur, mér fannst kannski, tók okkur smá tíma. Þróttararnir eru náttúrulega mjög öflugir í svona öllu rotation og það er alveg erfitt að klukka en mér fannst kannski, mér fannst ekki vera að skapa neitt eða vorum ekki að lenda í einhverjum aðstæðum sem okkur fannst virkilega óþægilegar. Við vorum kannski pínu klaufar á boltan og vorum aðeins kannski að leita og snemma í loka sendingu og svo leið og við byrjuðum að halda bara vel í boltan og hreyfa hann hratt á milli að manna að þá fara á færri snertingum og nota boltan vel, þá fannst mér við hafa yfirtökin í þessu og í rauninni bara mörguleiti bara úr strákarnir bara virkilega flottir í dag sko. Einmitt. Ef þú myndir giska á það núna, myndir þú búast því að mæta Þrótturinn með bestelda næsta ári? Já, mér finnst það ekkert ólíklegt. Þeir eru á mjög góðum stað, þetta er bara mjög gott lið, vel þjálfa að venna og maður sér að þeir eru líka búin að vera lengi saman þessi kjarni og þeir þekkja hvern annan mjög vel og spila mjög vel saman, þannig að það kemur ekkert óvart að þeir eru í bestu deildinni næsta ári. Einmitt. Svona framistæðin svo hann Ágúst Orri spilaði núna í dag og maður sér alveg það eru bara öðruvísi gæði og hraði í honum. Átti ekki svona vona því að það gæti verið maður sem væri eitthvað lið erlendis, eru búin að fylgjast með honum en þú gætir hugsanlega mista hann í sumar. Er það eitthvað sem að gæti gerst? Já, það er alveg klárt mál að það er möguleika því. Við vitum það alveg að það er mikill áhugi á honum. Hann er frábær leikmaður og hefur verið mjög góður í byrjun tímabils. Þannig að það er bara eitthvað sem verður að koma í ljós. Við erum bara mjög ánægðir með Gústa að hafa hann og viljum náttúrulega bara halda honum eins lengi hægt er en svo eins og segir, það er alveg klárlega líklega áhugi og er áhugi á honum en við þurfum bara að sjá hvað gerist. Einmitt. Herðu, bara takk kærlega fyrir þetta og til að hafa mikið verið komnir áfram. Takk kærlega fyrir.